Hovideri un širas virosats su Estrunir. Ja, ich glaub, mir müssen mit dem da wieder fierer da, oder? Weil sonst is jetzt sowieso schon wurscht. Ja, dann. Ich hab mir vor grad vor e paar Sekunden festgestellt, dass der Bug doch noch net weg is. Ich bloß gemeint hab, dass der weg is. Ach, mir haben noch tonnenweise da drinnen. Oh mei. Ja, warum tust du das? Nee. Macht mich das Spiel schon e bissel dumm. Das, was ich net versteh. Du musst doch da jetzt net extra runter dann. So, mir haben eine Verlängerung, haben wir. Eine einzige. Mit der wir die mal schon mal so machen. Dann e bissel drehen, oder? Kann ich die vielleicht auch drehen? Ja, kann ich net. Kann ich erst, wenn's dort steht. Schön. Okay, bis dahin kommen. Und da lassen wir's jetzt mal stehen dabei. Bis wir halt mal Kupfer haben, besser gesagt. Das müssen wir jetzt mal alles hier aufladen. Und da braucht man dann mal einen zweiten. Was braucht man für einen zweiten? Was braucht man da dafür? Aluminium, Aluminium. Haben wir nicht extra Aluminium gemacht gehabt, ne? Naja, wir haben bloß noch zwei Aluminium. That's a big problem. I think we must go home or get out of this area to get some aluminium. So. Wenigstens können wir jetzt keine Ding, keine Bälle mehr eindroppen. Boah, da geht's schon gescheit hier draußen. So, dann fahren wir in die Richtung rein. Waren wir, glaub ich, noch gar nicht so weit weg, gell? Zum Strom haben. Is ja wurscht, mir kann eigentlich mal überall hinfahren da. Für die Sache bloß für Lithium gekommen. Irgendwo war doch da noch Aluminium, das weiß ich doch noch. Das hab ich letztes Mal, hab ich das gesehen, wo wir gefahren haben. Entdecker braucht man jetzt nicht unbedingt. Hey, da geht dafür ganz schön ab. Da. Dann blaue Pinüppel. Erstmal die Kacke da weglassen, bevor du aussteigst. Krass, kein Ruder von denen. Die droppen da die ganze Zeit. Das ist das Allergeile. Weißt? So, zwei können wir noch mitnehmen. Haben wir noch irgendwo einen Platz? Ich glaub nicht, gell? Schaut schlecht aus, so. Schmeißen wir die einfach mal weg. Braucht man sowieso nicht. So. Jetzt schon wieder voll. Alter, da ist so viel. Da ist so viel Lithium. Lithium sag ich schon. So viel Aluminium. So, mal wieder in die Richtung, zu unserem Bunker. Das war eindeutig die beste Idee, was der Cyber gehabt hat, dass wir das so zumachen. Ja, dass wir das zumachen sollen. Weil dann kommt nix mehr. Hast du einen keinen Sturm mehr? Das war echt bester Kommentar und beste Hilfe. Nochmal danke, gell. Einfach bester Mann. So, boah. Eine mit dir, schnell. Schnell, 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 schnell. So. Da haben wir eins. Ah ja, der is wo. Ah ja, okay, jetzt hat er Strom. Da hat er einen Strom, der Bau. Das kann man mal in den reinhauen. Gut, dann haben wir das auch wieder. Wieder. So. Was wir nebenbei mal machen könnten. Die Batterie, die kann man eigentlich mal irgendwo anhängen, oder? Wird den erst mal gehen. Dass wir die irgendwo mal hinbauen. Kann man den Generator da hinten mal woanders hin, oder? Geht der da auch hin? Jawohl. Lädt der dann auch noch? Frage is, was der lädt. Entweder lädt der das oder das. Was lädt denn der? Das lädt er nicht, das lädt er nicht, das lädt er nicht. Hä? Wenn ich die Batterie oben. Mit den da hier. Lädt jetzt was auf? Was lädt denn der? Ah, da lädt er. Ah, okay. Das is wieder akzeptabel dann. Macht der da hinten noch? Ja, der macht noch. Was haben wir noch da? Das. Was is denn da los? Ach, extra großes Lager kann man da auch bauen. Interessant. Offener Einsitzer, ah, das kann man grad. Ja. Und da müssen wir mal kurz woanders hinfahren. Warum liegt das da am Boden eigentlich? Ah, ich hab, ah, stimmt. Das is aber da. Und is der auch wieder hier, wenn's mir nicht. Warum? Warum? Was? Bist du irgendwie dumm oder so? Ich hab nur die Scheißding, aber da und jetzt is das Kupfer weg. Weil ich's nimmer seh. Hä? Also manchmal frag ich mich bei dem Spiel schon. Wo is jetzt das Kupfer, das Aluminium? Super. Also die, mein Gott, ey. Wo is jetzt das? Oh, jetzt wieder nirgends, gell? Wenn du wieder da rumscheißen hast, mein Gott, ey. So was nervig, jetzt geht wieder euer Ding ab. Euer Alu. So, jetzt nicht so toll. Wenn's wieder uns abgeht. Welcher der. Kein blöden Scheiß da immer. Da is. Gott sei Dank. So, dann können wir jetzt halt unseren zweiten großen Rover bauen. Is weg. den a bissel herumdrehen. Mit den do schnell oba. Do is Kabi nimmer. Haben mer den aa schnell. Gut, also. Dann erklär ich mal, wie des jetzt die Woch lauft. Von Montag bis Freitag kommt Astroneer. Sorry, Bro. Von Montag bis Freitag kommt Astroneer jeden Tag um 12:30, immer mittags schön a bissel zum Entspannen, weil sowieso nix passiert wirklich Schlimmes bei uns. Mir chillen uns do durch und schauen uns halt einfach alles an, was jetzt so jetzt an Neues dazugekommen is. Des möcht ich unbedingt aa noch machen. Den brauchen mer fast einmal noch irgendwann. Des Feuerwerk möcht ich aa mal anschauen. Des haben mer nämlich aa noch net angeschaut. Do, die do möcht ich. Ah, stimmt, die haben mer extra Ding gemacht, gell? Die machen mer jetzt aa. Und dann können mer do nämlich die ganzen Batterien drauf tun. So, dann mer des wieder oba. Des kommt wieder do hin. Dann setzen mer uns wieder eini. So. Können mer nämlich do. Hui, gleich mal so machen. Do mal des draufhauen. So. Dann haben mer nämlich wenigstens schon wieder so a Ding. Do können mer unsere Batterien drauf. Und hinten aa halt. Gut. Do lädt jetzt die eine Batterie des andere. Des is aa mal cool. So, do machen mer jetzt mal. Hallo, ich dacht, genau, schön, danke. Gut, des haben mer, des haben mer, des haben mer. Dann, es werden uns täglich 15 Minuten folgen bei Astroneer, bei Minecraft, bei Ark werden's, glaub ich, eher aa 15, also 20, weil es halt dadurch immer, weil bei Ark is sowieso immer extrem große Datei und halt so schon immer blöd dann zum Uploaden. Ja, genau. Also, mir haben jetzt alles auf 15 Minuten runnergebrochen, mehr oder weniger, weil ich einfach gemerkt hab, dann, wenn man jetzt was anschaut, dann denkst du so nach so 10 Minuten, denkst du eigentlich dann aa schon wieder so, Alter, nur so lang. Und obwohl es is zwar manchmal echt geil, so was lang so zum Schauen, aber es bringt halt oft aa gar nix, weil du halt einfach gar net des brauchst an Länge von irgendwelche Folgen. Irgendwann werden aa wieder längere Folgen kommen, wenn ich mal mehr Zeit hab wieder. Aber im Moment geht des halt aa von zeitmäßig bei mir einfach net. Ich hab einfach die Zeit grad net, dass ich so viel Ding mach, so viel Videos mach und so viel Upload mach und bla. Ich muss einfach relativ schnell nach ein paar Tagen fertig haben, dass ich die ganze Woch upgeloadet hab. Weil mein Upload einfach so was für ein Hintern is. Die, wo des wissen, die wissen aa, was ich mein. Wart mal, wie kann man do eigentlich? Wart mal, müsst man net so machen? Kann man eigentlich etwas? Genau. Drei, vier. Macht mal so. Und dann können mer nämlich do alle Batterien drauf tun. Und vorn tun mer dann nochmal ein Lager hin, dann passt do nochmal was drauf. Haha, dann passen do nochmal extra viel Lager drauf. Dann bauen mer do noch kleine dazu drauf. Und dann haben mer ein Lager mit 8, 16, 432 Plätzen. Dann können mer so viel abbauen, dass mer, genau. Und wir haben aa noch zwei, vier, sechs Batterien dabei. Ja, sechs Batterien haben mer dann noch dabei. Die kommt aa wieder drauf. Boah, Alter, is des viel. Oder is noch mehr? Mehr Strom geht natürlich mehr. Oder? Jetzt wart mal. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Ja, sechs Batterien haben's. 6 mal 2, hat eigentlich bloß 12 Lithium, gell? Muss ich mir vorstellen. Des is gar net so viel. So, was machen mer dann? Mir werden jetzt dann demnächst mal ziemlich auf Lithium-Jagd gehen, wenn unser Ding do voll is. Dann braucht mer unbedingt, braucht mer Kupfer. Wenn mer keins finden auf der Welt, dann gehen mer zurück zu unserer anderen Welt. Dann gehen mer auf die Erde zurück, um do was zu holen. Weil da haben wir ja genug davon. Und dann, ja, dann werden wir eventuell mal jetzt ein bissel mobile Base aufbauen. Möcht ich vielleicht mal ausprobieren, obwohl es eher so was ist, was mich nicht so juckt. Um ganz ehrlich zu sein. Gibt's Sachen, die wo mich mehr interessieren eigentlich. Mein Gott, hey, geh halt da hin, wo du hingehn sollst. Danke. Gut. Viel Gemisch, haben wir noch so viel Gemisch? Ich glaub nämlich nicht, gell? Hallo, kannst du bitte ausmachen, danke. Hallo. Zwei haben wir da noch. Dann braucht man noch zwei, braucht man mindestens noch. Da, da, da. Also mehr so. So, so. Schee Strombomben. Jawohl. Ja gut, jetzt bin ich eh schon wieder drüber. Also, dank Erklärung und so. Ab jetzt hat für auf alle Fälle 15 Minuten Folgen, weil es einfach schöner zum Anschauen ist und schöner von der Hand geht. Also, habed Ehre, bis morgen. Ich wünsch euch noch einen schönen Tag. Pfiat di.